Abantu nyamwingi nyomwabazi beeshukire Rubare omu katare omu kasiki k'ekinihiro kya Radio West kandi abakozi ba Radio West abarimu Ivan Murungi hamwe na Brother Kenneth na n'aba MTN bacamwire abantu obwe barikubagabirana n'ebirabo. Abeshongozi, enzaarwa za Rubare hamwe na bamwe omu bantu ba Rubare nabo bahairwe akagisha okushemeza abanyantungamo obwe barikworeka amazina gatari gamwe na gamwe. Na bwanyima omweshongozi Uzi Malcolm hamwe n'aba Vision Dancers nabo bacamwire abanyantungamo barikuboorekaho aha murozo gw'ekinihiro Saba Saba. Bamwe omu bantu abahikire aha kasikyaka boorekire amashemererwa kandi baraganisa okukyera omu kishaayi kakyeka omu kinihiro Saba Saba orwamukaaga. Nimpamya obwe okutwiza omu bwingi aha Rubare tukabooreka obuhagizi nimutumanya abanyantungamo nikwo tukubasharaho kakyeka TV West, Radio West, ekinihiro Saba Saba tukuronda omu muceeri omu nyama. Kandi nyowe ndi rurede omutwaro gwanjye nagubikire kwija rwamukaaga kakyeka omu kinihiro. Ekintu kyakiri kyenyine. Akasiki k'ekinihiro kya Radio West hati karimu nikagyenda omu maisho omu katare ka Bwizibwera omuri disitulikiti ya Mbarara. Ahabwa TV West ndi Elias Ritugusa.